Bienvenue de nouveau dans notre petite atelier de tournage sur bois. Aujourd'hui, la vidéo est dédiée aux tourneurs qui débutent, qui ont très peu d'expérience avec le bois. C'est évident, le plus que vous savez sur le bois, le mieux va être votre choix pour le montage de vos pièces sur le tour, le choix de vos gouges, la façon que vous coupez, et pas mal d'autres choses. Et pour tout ça, il faut quand même connaître un peu plus cette matière un peu particulière. Le clé de ça, c'est que le bois, c'est une matière vivante. Il vous aura jamais deux morceaux de bois identiques. Chaque pièce que vous allez tourner, c'est une pièce unique. On adore le bois pour sa beauté, pour le superbe veinage. En fait, c'est les motifs du fil de bois qui montent à la surface, qui indiquent en fait pour nous la complexité des choses qui se passent à l'intérieur de nos morceaux. Pour vous montrer que les morceaux de bois sont loin d'être comme de la plastique, je vais vous montrer deux exemples tout simples que vous pouvez tester dans votre atelier et après on va rentrer dans le vif de notre sujet. Pour ce premier exemple, je prends un petit morceau de bois et je vais vous montrer qu'avec un hache, tapant plusieurs fois, je ne peux pas casser ma pièce. Mais par contre, si je prends ma pièce par l'autre côté, et là, on peut fondre facilement. Là, vous voyez bien la nature fibreuse de notre bois. Voilà, dans les deux morceaux. Donc, tapez dans un sens, lâche, ne casse pas le morceau, mais si on prend dans le sens des fibres, ça fond facilement. Dans ce deuxième exemple, je prends le morceau de bois, posé dans l'étau, et on va regarder ce qui se passe quand je lime dans ce sens-là et ce sens-là. Pas de problème. Ça marche. Maintenant, je vais dans l'autre sens. Regarde ce qui se passe. Ah! Regardez ça. On vient de splitter tout le morceau de notre bois. Ce côté-là, en cette sens, ça marchait. Et ce côté-là, on a dégagé les fibres de notre bois. Donc, l'orientation des fibres dans le bois a une énorme influence sur l'impact de nos outils sur le bois. Et ça, c'est très important pour nous dans le tournage sur bois. Pour mettre toutes ces idées en place, on va débuter par le début en commençant par l'arbre. Les arbres sont franchement magiques. Les arbres sont les êtres vivantes, dont 98% de leur corps est réalisé à partir de l'air, de l'eau de pluie et de la lumière du soleil. Leurs troncs en fait et branches sont surélevés pour un meilleur ensoleillement des feuilles, parce que tout se passe au niveau des feuilles. Le sel élaboré contenant les acides aminés et du sucre utilisés par l'arbre pour réaliser le bois provient des feuilles par le processus de photosynthèse. Le sève brute monte aux feuilles pour satisfaire ce besoin. En fait, pour chaque tonne de bois, l'arbre fait remonter 0,6 tonnes d'eau en sève brute et il expire 1,6 tonnes de gaz carbonique et rejette 1,2 tonnes d'oxygène. Le bois a donc plusieurs fonctions. La première, c'est la conduction de la sève brute vers le haut et la sève élaborée vers le bas. Deuxièmement, le soutien mécanique de l'arbre. Troisièmement, le stockage de réserve pour l'arbre. Et finalement, la défense, surtout au niveau de l'écorce, pour protéger l'arbre contre les attaques des insectes, des champignons et d'autres agressions. Pour rendre tout ça plus clair, je vais profiter de ce vieux tronc de noyer pour vous montrer la structure d'un tronc d'arbre. Commençons par l'extérieur. On a l'écorce. Et en fait, l'écorce est divisée en deux parties. Il y a une écorce externe et une écorce interne. À l'intérieur de ça, c'est un bois plus clair, c'est l'aubier. Et à l'intérieur de l'aubier, c'est le duramen ou le bois de coeur. Ce bois-là est beaucoup plus dense. Et à l'intérieur de ce bois-là, c'est le moelle. Donc, le rôle de tout ce bois plus dense, c'est le soutien mécanique de l'arbre. L'aubier étant beaucoup moins dense, c'est là où monte le sève brute vers le cime de l'arbre pour nourrir les feuilles. Et le sève élaboré descend le long de l'écorce intérieure, juste là. Maintenant, il descend là parce qu'il veut nourrir, en fait, le cambium, qui est une couche vivante de l'arbre, juste entre la
zone extérieure de l'aubier et la zone intérieure de l'écorce. Et cette zone, c'est 1 à 2 cellules de large. C'est là qu'on trouve la croissance de l'arbre. Pour une petite question qui vient de temps en temps, c'est vrai que les menuisiers n'aiment pas l'aubier. Ils ont 3 bonnes raisons. Ils considèrent que l'aubier manque de résistance, est souvent entamé par les vers et absorbe la finition beaucoup plus que le bois de cœur. Mais franchement, en tournage, nous on aime le contraste entre l'aubier et le bois de cœur. Maintenant, pour relier tout ça à nos problèmes de tournage sur bois, il y a un dernier détail que j'aimerais bien aborder avec vous. Et ça, c'est les cernes annuelles, les cernes de croissance. Je vais utiliser ce morceau de sumac parce que les cernes sont très visibles. On va regarder ça en détail et on va découvrir comment ça peut nous aider à découvrir le sens de nos fibres dans le bois. Voici une section de tronc de sumac où on peut bien voir les détails. Là, c'est l'écorce externe, l'écorce interne. Tout ça, c'est l'aubier. Et vous pouvez bien remarquer que l'aubier est divisé en cercles concentriques autour de l'axe du tronc. Et ces anneaux-là, en fait, c'est les cernes de croissance ou cernes annuelles. Ils sont composés chaque fois de bois de printemps plus clair et bois d'été plus foncé. Donc, ça c'est une année, printemps, été, etc. Le bois de printemps étant pas très dense, il est produit rapidement dans la période de forte pluie, etc. C'est cette zone de bois qui va être utilisée par l'arbre pour transporter le sève vers la cime. Et ce bois plus foncé va être utilisé plutôt dans un rôle mécanique. Il est beaucoup plus résistant. Maintenant, pour nous, c'est très, très bien parce que nous, on va utiliser ces anneaux sombres. Ça va être très facile à reconnaître. Ça, en fait, c'est le bois de bout. On le reconnaît tout de suite avec les anneaux concentriques. Et si on regarde ici, on regarde tout de suite, on trouve donc les lignes de ces anneaux d'été, chaque fois, de bois d'été. C'est très visible comme ligne le long de notre bois. Donc, les fibres sont en ce sens-là. C'est facile à reconnaître. Donc, ça va être le bois de fil, le bois de contre-fil, ce côté-là. Et ça va être le bois de bout. Dernière petite remarque sur nos cernes. Si vous comptez les cernes sur vos pièces, comme moi, en étant petite, je comptais les cernes sur les souches de bois des arbres abattus dans la forêt pour savoir leur âge, vous pouvez comprendre tout de suite que, par exemple, cette vase en frêne ou cette sphère en noyer, tous les deux représentent à peu près 20 ans de croissance de notre arbre. Donc, quand on tourne du bois, c'est vraiment, on tourne le temps. Autre chose, tout ça, c'est valable pour nos bois dans nos forêts ici. Pour les bois tropicaux, dans les endroits où, vers l'équateur, où il n'y a pas vraiment un changement de saison, les cernes ne vont pas du tout correspondre aux années, mais plutôt aux périodes sèches ou pluvieuses. Pour un premier exercice, je vous conseille vivement, prenez le morceau de bois que vous avez et identifiez le bois de bout. Très facile, là on voit les cernes circulaires, il n'y a pas de problème, c'est très facile de trouver le bois de bout ici. Idem pour ce morceau. Voilà ici. Et dans les deux disques prévus pour tourner les bols, on voit bien les anneaux concentriques des cernes. C'est bien le bois de bout en chacun de ces cas-là. Et ça veut dire dans tous les cas ici, les fibres montent vers la caméra. Maintenant, pour vous aider à comprendre la notion de bois de fil et bois de contre-fil, si je prends ce morceau de bois, donc avec le bois de bout, les cernes sont comme ça, et ce côté ici est coupé parallèle aux cernes. Et si je regarde ce morceau-là, donc ça c'est le bois de fil. Là j'ai utilisé le crayon pour accentuer un peu les cernes, vous pouvez mieux le voir. La partie de le bois qui est coupée perpendiculaire aux cernes, au travers les cernes, ça c'est le bois de contre-fil. Et là on voit bien les lignes, avec la caméra c'est bien, on voit les lignes tout le long. Donc le sens de fibre, dans les deux cas, va vers le bois de bout. Ici, la même chose, le bois a été coupé à peu près parallèle aux cernes, et ça nous donne le bois de fil, avec son motif assez complexe. Et de l'autre côté, ça va nous donner le bois de contre-fil, avec les lignes très faciles. De nouveau, les fibres de bois montent vers le bois de bout. Ici, cet morceau a été coupé
au travers les cernes. Dans les deux cas, donc pas de surprise, on va trouver le bois de contre-fil sur les deux côtés. Pour cette disque coupé pour faire une boule, cette face était coupée parallèle aux cernes et ça nous donne des jolis motifs de bois de fil sur cette face. Voici un petit tableau pour vous aider à retrouver dans tout ça. En haut, j'ai mis le bois de bout, facilement identifiable avec les cernes concentriques. Ensuite, le bois de fil, toujours intéressant avec ses motifs variés. Et en bas, le bois de contre-fil avec les coupes au travers, les couches de bois d'été, où on voit bien la ligne parallèle. En général, quand vous achetez du bois, soit c'est un morceau de bois pour le bricolage, soit c'est des carrelets pour le tournage, même les petites carrelets, le sens des fibres est toujours dans la longueur de votre morceau de bois. Et la raison pour ça, c'est très simple. Le bois est préparé à partir des troncs d'un arbre qui est nettoyé, ça s'appelle une bille, et on va débiter le bille en forme de plot ou de planche en longueur, et nos sections de bois vont venir de ces planches. Donc, les fibres sont toujours dans la longueur et le bois de bout est sur les deux bouts. Ça va être la même chose si vous voulez tourner un rondin sur votre tour. L'axe va être parallèle aux directions des fibres dans le bois. Les choses deviennent plus complexes quand vous commencez à tourner les boules, parce que là, ce morceau de bois n'est pas du tout dans le même sens. Là, la direction des fibres, c'est au travers. Il faut que vous reconnaissiez les bois de bout pour savoir en quelle direction. Et on va monter cette pièce différemment sur le tour que les autres morceaux. Je prends un petit moment pour vous donner une information assez importante pour nos vidéos sur YouTube. Vous êtes plusieurs à me demander pourquoi vous ne recevez pas les notifications de la mise en ligne des nouvelles vidéos. Alors, c'est très simple. Dans ce monde informatique où tout change tout le temps, YouTube a changé certaines règles l'année dernière et vous êtes pas mal à souffrir de ça. Si vous n'êtes pas encore abonné, je vous invite d'appuyer sur le bouton s'abonner. Si ça ne marche pas pour vous, peut-être vous n'êtes pas encore connecté avec votre compte Google. Et là, je vous laisse trouver comment obtenir un compte Google. C'est gratuit et c'est très simple. Ensuite, il faut appuyer sur la cloche de notification. C'est le bouton à côté, le bouton de s'abonner. C'est très important, c'est là où il y a le problème. Vous allez choisir l'option Toutes pour recevoir les notifications pour toutes les vidéos de longue durée en mettre sur la ligne. Les autres options ne marchent pas, donc l'option c'est Toutes. Ensuite, si ça ne marche pas encore, vérifiez quand même le paramètre de votre navigateur, parce que normalement vous devrez donner une autorisation pour les notifications pour YouTube. Une fois que tout ça c'est fait, ça devrait marcher et on va continuer notre vidéo. En général, nous utilisons deux orientations de fibres en tournage sur bois. La première orientation, est la plus commune, est le tournage en fil de bois. Là, les fibres sont parallèles à l'axe de tour. Et c'est l'orientation qu'on utilise pour tourner les boîtes, les coquetiers et les vases, par exemple. Maintenant, je prends juste une minute pour résoudre un éventuel problème de confusion. Vous avez peut-être sur le terme tournage en bois de fil. Quand vous tournez un rondin en bois de fil, vous allez constater que l'axe est au centre de ma pièce et donc les anneaux de cerne sont concentriques. Et donc quand vous tournez ici, vous êtes toujours dans du bois de fil, tout le long. Ok? Donc il n'y a pas de confusion. Quand on tourne un rondin en bois de fil, en fait, réellement on coupe dans le bois de fil. Vous allez voir, c'est un peu différent pour un carrelet. Tout dépend de comment votre carrelet est coupé. Ici, les cernes. Alors, c'est le bois de bout. Et donc, cette coupe en haut ici est coupe parallèle aux cernes. Et donc là, c'est le bois de fil. Pas de problème. Et sur le côté, ça, c'est le bois de contre-fil. Chaque côté, bois de contre-fil et bois de fil de chaque face. Donc, quand je tourne un carrelet coupé comme ça, je coupe alternativement entre le bois de fil et bois de contre-fil. Bois de fil, bois de contre-fil. De toute façon, le terme qu'on utilise pour ce montage aussi, c'est tournage en bois de fil, parce que les fibres vont toujours dans le même sens et sont parallèles à l'axe de tour. La deuxième orientation est le tournage en bois de travers.
Là, les fibres sont perpendiculaires à l'axe de tour et c'est l'orientation qu'on va utiliser pour tourner les bols, les plateaux, etc. Maintenant, petite explication pour les termes pour le tournage en bois de travers. Là, c'est un disque de merisier, encore protégé par une couche de paraffine pour le séchage. Et il est monté donc en bois de travers. Là, c'est le face, il est bien en bois de fil. Cette face est coupée parallèle au cerne, ici. Et donc, de chaque côté, c'est le bois de fil. Ici, c'est le bois de bout. De l'autre côté, c'est le bois de bout. On reconnaît bien les cernes. Et sur le côté, de chaque côté, c'est pas si évident, mais parce que est coupé ronde. Mais ça, c'est le bois de contre-fil de chaque côté. Donc, quand on tourne un disque pour faire un bol, sur le côté ici, on alterne entre une coupe bois de bout, bois de contre-fil, bois de bout, bois de contre-fil. Et quand on creuse dans le bois de fil. Et ça nous donne les jolis dessins, les motifs dans la base de notre bol. Maintenant, chose très importante, le choix des outils est différent pour les deux orientations. Pour vous aider dans vos projets au début, voici un tableau où je liste les 6 outils utilisés le plus communément dans le tournage sur bois, et pour chacun je note s'il est compatible ou pas avec tournage en bois de fil ou bois de travers. Par exemple, si vous voulez cylindrer un morceau de bois monté en bois de fil, vous pouvez utiliser le gouge à dégrossir ou la plane. Mais si vous voulez cylindrer ce morceau de bois monté en position bois de travers, il ne faut absolument pas choisir ni le gouge à dégrossir ni la plane parce qu'il devient très dangereux. Il faut choisir le gouge à creuser. Donc voici un morceau de bois monté en bois de fil. Donc le sens des fibres va comme ça. Et je marque le bois de bout avec une baie, pour vous faire bien remarquer. Maintenant, si je veux cylindrer ce morceau de bois, mon premier choix va être le gouge à dégrossir, sans problème. Et si je suis un tourneur plus expérimenté, je peux bien utiliser aussi la plane pour cylindrer. Maintenant, si par contre j'aimerais bien tourner ce morceau en bois de travers, on va regarder ce que ça donne. Là, j'aurai un joli dessin avec les bois de fil sur le bord et le bois de bout est sur le côté. Maintenant, ça c'est l'orientation, par exemple, pour tourner les bols. Maintenant, si je veux cylindrer ce morceau, je ne peux pas utiliser ni le gouge à dégrossir, ni la plane. Ça devient très dangereux avec le bois de bout qui va venir vers moi chaque fois que ça tourne. Je suis obligé de cylindrer avec le gouge à creuser. Alors, petit conseil. La notion de bois de travers peut être utilisée en n'importe quelle situation où vous avez les sens de fibres un peu complexes. Par exemple, imaginons que vous voulez préparer un plateau de reprise avec du contreplaqué. Vous voulez arrondir le bord. Voilà, c'est 2 plateaux de reprise, un deuxième. Le contreplaqué, chaque couche a la direction des fibres dans une différente direction. Considère ça comme le bois de travers et utilisez les outils adaptés. La même chose vaut pour les loupes d'un arbre. Si vous avez la chance de récupérer la loupe d'un arbre, ce morceau noduleux sur le tronc d'un arbre, les fibres vont dans tous les sens. Donc, il faut absolument considérer ça comme bois de travers et utiliser les outils adaptés. Maintenant, j'aimerais bien revenir sur le problème de direction de nos fibres, orientation de nos fibres et les coupes. Je prends ce morceau de bois avec les fibres qui montent légèrement vers le haut ici. Et vous savez, si vous utilisez un plane ou un rabot, par exemple, dans l'atelier, que le coupe va être très différent dans un sens, où là les fibres montent, aucun problème. Et si je passe dans l'autre sens, il broute. Très difficile et le surface n'est pas du tout joli. Pour vous aider à visualiser ce qui se passe, on peut considérer les fibres de bois sont un peu comme mes pailles ici, rangées couche par couche. Quand je coupe dans ce sens-là, chaque couche est soutenue par la couche en dessous. Donc le gouge coupe proprement et glisse, le biseau glisse tranquillement sur la surface. Si je coupe dans ce sens ici, le gouge va brouter, il y a un risque de péter les fibres parce que rien ne soutient les fibres d'une couche à la prochaine et mon gouge peut bien planter dans
dans le bois. Donc, ça ne marche pas dans ce sens. Au mieux, le coupe va être pas très beau avec les fibres arrachées et au pire, vous aurez un accrochage. Et dans ce sens-là, ça marche très bien. Maintenant, on va appliquer ces idées-là sur les deux orientations de bois et vous allez voir, la façon qu'on coupe est très différente dans les deux sens. Now, imaginez que vous voulez couper une gorge, comme ici sur cette section de tournage. Eh bien, avec le bois en bois de fil, là, les fibres sont comme ça. Donc, quand je fais mon gorge, vous allez reconnaître tout de suite que les fibres sont dans cette forme ici et cette forme-là. Ça veut dire, quand je coupe avec ma gouge, j'aimerais bien descendre cette pente-là vers l'axe et descendre ici. Si je tente de monter cette pente, mon gouge va planter, j'aurai un accrochage. Donc, pour faire une gorge, on descend ici et on descend de l'autre côté. On ne tente pas de monter la côte. La situation est très similaire si vous voulez couper une ronde sur une pièce montée en bois de fil. Vous êtes obligé de débuter votre coupe par l'extérieur et vous coupez vers l'axe du tour, comme ça. Si vous essayez de faire ça dans l'autre sens, il y a un fort risque d'un accrochage. Maintenant, imaginez que vous voulez creuser un morceau monté en bois de fil. Donc on creuse dans le bois de bout, par exemple pour faire ce coquetier. Vous allez constater, avec l'orientation de fibres, que mon meilleur coupe va être de l'axe central vers l'extérieur. Comme ça. Et pas dans l'autre sens. Si je pars de l'extérieur vers l'intérieur, je me risque un accrochage. Donc, intérieur vers l'extérieur. Maintenant, pour tourner une boule en bois de travers, la situation est très différente. Là, les fibres sont orientées comme ça, et périodiquement, ça tourne. Donc, j'aurai le bois de bout en face de moi, mais sinon, les fibres sont orientées dans ce sens-là, au travers le tour. Donc, ma meilleure coupe à l'extérieur va être de l'axe du tour vers l'extérieur de ma pièce. Maintenant, pour creuser l'intérieur de mon bol, avec le bois monté en bois de travers, donc les fibres sont comme ça, et vous allez constater tout de suite que mon meilleur coupe et mon moins de risque de crochage, c'est de partir le bord de ma bol et aller vers l'intérieur. Donc les coupes dans ce sens vers l'axe de tour vont être le meilleur coupe. Voici un petit tableau qui peut vous servir comme résumé de ces diverses coupes. J'ai mis les tournages d'extérieur des pièces et le creusage pour le tournage en bois de fil et le tournage en bois de travers. Et vous allez remarquer que la situation des coupes optimales pour les deux types d'orientation sont totalement opposées. Mais pas de panique. Avec un peu d'expérience, vous allez voir, ça va devenir tout à fait naturel. Le dernier sujet que j'aimerais bien aborder avec vous, c'est le choix de bois pour tourner. Et j'aimerais bien insister sur l'idée de préférer les essences locales. Et vous avez vraiment le choix en essage de tournage en France métropolitaine. Ici, je vous ai donné les listes de bois intéressants pour le tournage. Déjà, les bois couramment utilisés, comme la hêtre, le platane, l'arabe sycomore, le frêne, le chêne. Et je notais tille, c'est plutôt pour la sculpture que pour le tournage. Je notais les fruitiers comme les cerisiers, le merisier, le noyer, pommier, abricotier, poirier. Certaines essences sont particulièrement intéressantes, comme le cadre, l'olivier, le buis et le if. Les if, faites attention, c'est une boîte toxique, donc
pas tourner les pièces alimentaires et utiliser en masse quand vous faites le ponçage. Pour vos prototypes et les essais, dans les résineux, il y a les épicéas ou pins qui peuvent faire le fer. Le sapin, il faut éviter, il est vraiment trop tendre. Maintenant, dans ce tableau, j'ai mis tout le bois, c'est mi-dur. S'il y a un signe moins, ça veut dire qu'en fait c'est du tendre. S'il y a un signe plus, ça veut dire que le bois est dur. Et 2 plus veut dire que c'est très dur. Et le bois exotique dans tout ça, franchement, nous préférons de minimaliser l'utilisation. Vous allez trouver dans nos tournages les petits morceaux, les carrelets typiquement de stylo, utilisés pour faire les fleurons, les choses comme ça. Si vous achetez ce type de bois, exigez le label FSC, le Conseil de soutien de la forêt, pour une gestion durable. Une question qui vient assez souvent, c'est quel est le meilleur bois à tourner, bois sec ou bois vert? Il y a de bons arguments pour tourner du bois sec. Le pour, c'est très simple. C'est un bois qui est plus sûr, il n'y a pas de risque de déformation, il n'y aura pas de fonte. Et le contre, c'est que ce bois sec est assez cher, parce qu'il faut le sécher, et le séchage naturel, c'est à peu près 2,5 cm par an, donc en général, c'est séché dans une séchoir au four. Les arguments pour le bois vert peut récupérer n'importe où, en général, c'est pas cher, et c'est relativement facile à tourner, et surtout à creuser. Les arguments de contre, ce bois se fond en séchage, donc il faut absolument tourner le plus fin possible. Et pour les pièces tournées en bois de travers, il y aura une forte déformation. Le tournage de bois vert est intéressant pour les pièces un peu plus rustiques où on aimerait bien garder le bord naturel. On garde l'écorce sur le bord de nos bols. Ça, c'est un bol en noyer tourné en bois de travers. Là, c'est un vase en noyer tourné en bois de fil où on a creusé dans le bois de bout. Dans les deux cas, on a gardé l'écorce. Maintenant, si vous voulez faire une pièce comme ça et garder l'écorce, il y a une astuce très importante. Souvenez-vous au début de la vidéo, je vous ai montré que l'écorce, en fait, il a deux couches. Il y a l'écorce externe et il y a l'écorce interne. Quel était le rôle de l'écorce interne? C'était de conduire le sève élaboré de la haut de l'arbre vers le tronc, vers le cambrium pour la croissance de l'arbre. Ça veut dire une chose importante. La période de croissance, c'est le printemps-l'été. Si vous abattez votre arbre, vous coupez votre morceau en printemps ou été, il y a une forte chance que vous allez perdre l'écorce. Si vous voulez garder l'écorce, il faut que ces zones soient sèches, donc il faut absolument récupérer le bois en hiver. Un dernier conseil, si vous êtes nouveau dans le bois, je vous conseille vivement de regarder chaque fois que vous avez un morceau de bois sous la main, votre parquet, un morceau de bois pour le bricolage, un morceau de bois pour le tour, essayez d'identifier le bois de bout, le bois de fil et le bois de contre-fil pour que vous ayez une bonne idée sur le sens des fibres dans votre morceau de bois. Ça va vous aider dans le tournage. Eh bien, j'espère que cette vidéo sur cette matière fascinante qui est le bois était utile pour vous, que ça vous a plu. Si vous avez encore des questions, n'hésitez pas à les poser dans les commentaires. Et avec tout ça, je vous dis au revoir, à bientôt et bon tournage.